legitimate, same no bo MLA wngmani nok jotono sai mano, maximum borok no sai mano. Je Da Chitta bai ani somporko abo khe kwtal khe sana nangya, chwng ekdom, mane sei hisabe kintu bo MLA wngmani pore ang bo bai phai malai phai manjako. Tini jora mankha bono kok sahorkha, bono phai thanglai nukya balokha. Kisa kok rok salai ano, cha nwnglai twi, cha khai phailekha. Asole kunu party twi, bini Tipra Motha party othoba IPFT ni wngwi apni kunu kok salai manya. Abo just chwng bektigoto. Bini kokrokno salai. Phiya ba sal kisa swkang nor je buka TPSP ni wngkha founder malaimani yagulo kwbangma kok asai tongo. Political issue twi salai tongo, wngkha political distance twi aborok nwng tamo sahorna muchung? Chwngno sai tongo abo karsimi, erpore bui bese apni kok manuk sakhe to bini bepar, bini bepar. Bwskang salo tei bo alka political leader bai bo malaima nugwi mano. Kwbangma borok bai kok salainai. Ang bo political o kwtal. Je karone ani circle ni je kwbangma leader rok bai ang karsimi khlaiwi tabukni je poristiti status sabo bwdwi uansugwi tong, abo nichoi alochona wngo. Kintu non officially, party goto ya abo. Eke alochona bisingtwi ulo jodi kono ekta dorkar nangkha, proyojon nangkha, hoito abo officially wng thangmano. Kintu.